Nobody no sabi Kerewa. I repeat, nobody wey no sabi Kerewa. For this life, at times we no dey dey patient enough. At times, because we don know something, we go just feel say that thing dey very easy. Information of wetin you no get dey very, very difficult. But when you go come get that information, you come know am, e go come dey easy. When you go dey tell somebody else say, "Ah ah, na like this na, it's very easy," that person go dey look you say, "E no easy, to am e no easy." But you don forget say when you sef dey learn am, na so before you sef learn that thing, na so e hard for you. Na so this Kerewa stuff still be. So you get to teach somebody for somebody to fit take know how you want make him take do that thing to you, or how you take dey like am, or how you take want am. So nobody wey no sabi Kerewa, whether you be man or whether you be woman or nobody. The thing be say, are you willing to learn? You know what? Maybe if woman wan teach you now, you go say the woman too spoil. If man wan teach you now, you go talk say, "Hey, abeg, abeg, that one no be my thing." But some madam dem dey, if dem meet that oga wey sabi touch, e come sabi do the hmm, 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 e come get patient to take find where some certain things dey for madam body. You see that madam wey you say e be like log of wood, e get the way oga go take touch am. Una don pour salt on top worm. Una see the way e go take dey do. E go be like person wey dey possessed with evil spirits because you dey touch am for the right places. So that is why I dey always dey tell my men, I dey tell my women, nobody no sabi Kerewa. Make you try, make you teach that person. If you teach that person, that person even come learn pass you. But teaching is very difficult, especially when the party that you feel say you wan teach is not ready to learn or e no wan accept am. Yes, some men dey like that. They go say, "Ah ah, na today I start to dey Kerewa. Na you I take start to dey Kerewa. Na you wan come dey teach me how to Kerewa." You know that their ego wey dey in them. But now you are telling them, yes, you sabi Kerewa, you don Kerewa 10,000 persons, but you never Kerewa Susan before. This na Susan, and this na how Susan take want am. Like that, e go sink. Because when you tell them say they no sabi Kerewa, e be as e get for them. They no dey wan accept am. I dey talk most especially the other gender, no be my gender. So, madam, if you wan teach am, make am know say you are different from others wey don Kerewa before. And oga, make that madam know say, "Yes, this is how I want it. This is how I want it, or this is how it is done," so that e go learn. Truth be told, some women, they no dey respond for the other. Dem go just lie down. If you say everything na oga suppose do am, no, na there una for dey get am wrong. And e go come dey make me dey vex for una. Na una no sabi do, na una no sabi touch, na una no sabi move. Na una go still dey correct. Na una go still get the guts to come and say, "Ah, my madam is not romantic. Our guy is not romantic." If you teach am, dem dey forbid? Dem no dey forbid. Nobody wey no sabi Kerewa. Dem just need make you teach them how you take want.